Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 16 tarík januwari 2019, buidbar, aijjar hóboror hedlain. UNHCR-or cif Filippo Grandi Arkanot sófor zaf rukí diyé Bormar hókumote. Arkanor mamela cáñgoronor torika honíkka nozané buli Japanor embasadoror boyan. Bangladecót sára loiyé dé uggúa Ruáingaré dahaiti gorí kes kúille Bangladecór fulice. Arkanor maré nize baze hókumot goríbolla torika estemal goittó saádde híanolla pablikor bicí nuksani óibo buli ISP-r boyan. Hóboror dhithéls. Arkanor maré Bormar zalem militariye kiliyarens operecon solai baade ziín néki Ruáinga ókkol ehón Arkanor bútore asé hítarar hálotoré duniya thíyaiyé becadiya maincé nozané héndilla UNHCR-or torfóttuno zibá néki UNHCR-or cif Filippo Grandi hoóde híbayé yó Arkanor hálotoré cúndor gorí zaiyóre saibólla ar héçe hondilla modot ókkol goríbou híinor babote lela goríbolla buli hoiyóre goto háftar maré Bormar Arkanor maré zaibar entezam accíl dé híanoré Bormar hókumote rukí diyé dé híanolla buliyóre zai nofaré buli hoiyóre UNHCR-or ofisóttun hotá hoibar ejazot asé dé Andres Mahasis hoóde híbayé hoiyé dé hían zana giyé. Aró hítarar torfóttun hoiyé dé hondilla hoilé ziín néki ehón Arkanor maré Arkan Armir dá militarir dormiyanor maré larái ókkol soledde híanolla buliyóre sikiuritiré saiyóre híbar sóforóre kensel gorá giyé buli hoiyóre Bormar torfóttun hoiyé dé héndilla asé. Ar Arkanor maré ódde mamela híinoré duniyaye zanibóu buli dec bidecór nomainda ókkol Arkanor maré góilto noder buli hoiyóre UN-or torfóttun héndilla hoiyé dé asé. Ar zibá néki UN-or torfóttun Bormálla buliyóre hás nomainda Mis Yanghee Lee hoóde híba ebaror maré Bangladecór dá Thailenor maré sófor zadde héçe Bormár maré yó zaibolla Bormár hókumote ejazot dibou dé hían UN-or torfóttun biccác gorír buli hoiyóre hoiyé dé híanor maré Bormár Foren Ministar ofisóttun dui lombor sekretari U Aung Shaw Zein hoóde híbayé hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbayé hoiyé dé zibá néki Mis Yanghee Lee asé híbaré Arkanor maré asé dé decóitta ókkolé fosón nogoré dé híanolla híba aiyé dé óite gilé decór bútore aró hoijja ókkol foida óibo dé híanolla buliyóre hókumotor torfóttun híbaré decór bútore góilto dibar ejazot di nofaríbou buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar híba ehón Thailenor maré ziín néki Bormár militari zulúm háiyóre sára loiyé dé asé hítarar héçe zaiyóre saádde hían hóbor faa giyé. Ar híba Bangladecór kemor maré yó zaibou. Ar ziyán néki bácán car hoiyóre Ruáinga ókkolóre zaga gorí dibolla Bangladecór hókumote entezam gorér híanor maré yó zaiyóre saibóu dé hían zana giyé. Ar héndilla Ruáingar mamela yiánor maré Bormár hókumotottun hoddúr sóoliyóre ham gorí za foribóu híinor babote fáisala goríbolla buliyóre UN Sikiuriti Kaunsilor maré British hókumote sórdari goríyoré aiyédde haftar maré héndilla mocora uggúa gorí baade ekkeda fáisala niyalaibólla entezam gorédde híano zana giyé. Kintu Raciya dá Cinar torfóttun bitu estemal goríbolla hé duródda entezam asé buli hoiyóre Cina dá Raciyar embasir torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Héndilla Ruáinga ókkolór uore ziín néki Bormár militari ókkolé rep goijjé, ziyañta furai diyé, bolazuri ar decót fargará diyé dé héndilla zulúm híinoré Britice, Franse, Amerikaye, UN-or cif Antonio Guterres hoóde híbayé yó héndilla zulúm híinoré koum sáf gorí féle dé. Ar zibá néki UN fact finding mission asé híbar torfóttun hoódde zulúm iín jinosaidor zulúm, héndilla zulúmoré hámoká sáza diya foribóu buli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Ar héndilla Arkanor maré ziyán néki Ruáingga ókkolór uore ódde zulúm híinor hálotoré duniyaiye honíkka nobuzér ar maamela yiánoré cán goríbar torika duniyar maré honíkka nozané buli hoiyóre zibá néki Bormár maré asé dé Japanor embasador Ishuyu Maruyamaka hoóde híbaye midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé Japanor hókumotor mujéng hondilla hoidé ziín néki ehón Bormár maré hókumot asé híbaré edda militherire furafur goríyoré modot gorí zaiyum ar Arkanor maamela yiánor zoriya Bormár hókumotoré precar diya ar senkcen ókkol laga códorir taalukat síri fela dóito gile maamela yián cán noóibo. Híanor bodola Arkanor maré sóiyi óiye dé ki ar yar age lóti ói aiyé dé ki, histori ki, iínoré duniya tíyattún zanonná zoruri. Híanolla buliyóre Arkanor maamela yián histori hísafe ar siyasi hísafe ar códorir babote becá-becí cúccaikká buli hoiyóre hoiyé. Héndilla cúccaikká maamela hían hon torika loiyóre cán goríbo híin honíkka nozané. Híanolla buliyóre ziín néki dec-bidece precar diyóre ar senkcen ókkol lagaiyóre zodi maamela yián cán goríbolla kucíc goré dóito gile kucíc híanor maré honóttor maré kamiyab noóibo. Héndilla goríle kamiyab ódde óito gile añára yó héndilla goríyum, héndilla cán noóibo dé híanolla buliyóre añáráre híanor maré sáñti nodí ar duniya tíyaye Bormár hókumote Arkanor maamelaré cán goríbolla kucíc gorédde héçe sáñti doonnán becá-becí zoruri óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar Japanor torfóttun Bormár militherire edda hókumotor hikká nitti tíyai tákibo ar militheri ziín asé híinoré átiyar edda laráilla saman ókkol dibo dé noó, ziín néki militheri lidar ókkol asé hítararé demagi hísafe mocora ókkol dibo dé buli hoiyé. Ar ziín néki códorir taalukat ókkol asé híinoré lagatar mozbut gorí rakí zaiyum ar hókumot loi miliyóre Arkanor maamela yiánoré cántir saáte cán goríbolla kucíc goríyum. Ar zibá néki Bormár hókumotor torfóttun Arkanor maré koum hótom gorí féledde héndilla zulúm ókkol ónne noór híinoré saibólla buli hoiyóre inkuwari komicon zibá banaiyé híbaré yó hókumotor torfóttun furafur azadi diyóre ónne noór híinoré tuwai sai fáisala gorónor maré añára furafur sáñti di zaiyum buli hoiyóre Bormár maré asé dé Japanor embasadore hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Bormár híkka zulúm gorédde hítararé sáñti dedde zendilla néki Indiya, Cina, Lao, Biyetnam, Raciya, Tháilen dec híine Arkanor maamela yián cúccaikká hoiyóre duniyaré héndilla buzáibolla kucíc goríyoré maamela yián cán óito nodibólla kucíc gorédde héndilla daházar. Ar héndilla Bormár zulúmoré bordac gorí nofaríyoré Bangladecór maré aiyóre sára loiyé dé héçe kessú Ruáingga ókkolé héndilla thebelet ókkol besá kina gorédde asé. Ar híinor zoriya kessú masum Ruáingga ókkol becá-becí duk far. Ar héndilla 31 tarík Dhisembor 2018 din Inspektor Rizual Korim hoóde híbaye úsong goríyoré aró fañs zon fulic loiyóre Bangladecór Thénghalir kemp 13 lomboror bolok er uggúa Ruáingga zibár nam néki Nozumul Hók hoóde hítar bañcáganoré aiyóre báñgi felái tor góror maré WY bisodde héndilla hóbor faa giyé híinoré sáik gorá forér buli hoiyóre sáik gorí baade honó kessú nófa, nofai baade hítarar gaa mariyó tuaiyé ar híbar zibá néki beçi asé híbar gaa mariyó tuaiyóre biyadofi ókkoló goijjé dé hían suké dikké dé héndilla gobá ókkolé hoiyé dé hían hóbor ókkolór maré leikké dé asé. Ar héndilla fulic hítara talac gorónor maré 384 geram cúna faiyé ar 2,88,000 foijjonto Bangla thiañ faiyé. Híinoré hítara loigiyé goi ar hítattún thiañ foicá asé buli hoiyóre uggúa tabbe zibá néki kemor mazi Muhammod Ali hoóde híbaye lagai donor zoriya itar góror maré aiyóre sáik gorí baade faiyé dé ziín asé híinoré daháti gorí baade arek motto 1 taríkka hítare arekkada kes kúliyóre Koksbazaror maré ligiyé goi dé hían hóbor faa giyé. Ar Nozumuddin hoóde híbaré kes bazaiyé dé hondilla hoilé hítattún zedún thiañ asé híinor maré thes node, hókumotoré thes node buli buli hoiyóre kes yían loiyóre taré bazai, kintu thiañ hín hítar nizor thiañ ziín néki Bormár máre Bormár hókumote etek gorónor baade ze kessú góror máre accíl híinoré bañdí loiyóre Bangladecór máre aái sára loiyé híinoré te honódhilla arekbar wafes zaafor dóite gile Bormár máre nizor kessú dola gorí faribóu buli hoiyóre zoma goijjé dé híinor thes diya foribóu buli hoiyá noiya bazáiyoré Nozmul Hók hoóde híbaré sáñza dibólla entezam gorédde héndilla daházar. Ar zedún néki Ruáingga ókkol ehón kemór máre asé hítara yó becá-becí dukkót. Ar hítarar nitti sintar máre taráre Bangladecór máre hoóñtte wafes de feçáibou híin báfi-báfi táikke. Ar kessú ziín néki dec-bidecór NGO ókkol asé hítara yó becá-becí modot ókkol gorédde héndilla daházar. Héndilla Turkir kessú NGO ókkole 1600 foijjonto Ruáingga ókkolólla gór ókkol banaiyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla gór ókkol banai diyé dé héçe fáik ókkol diyé, nuás foribólla moósit ókkol diyé, modorosa ókkol diyé, eskul ókkol banai diyé dé híano hóbor faa giyé. Ar kemór máre asé dé 1350 foijjonto fémili ókkolóre gussó ókkol baçi diyé dé híano zana giyé. Ar héndilla Arkanor máre federal sistemoré fosón nogorí, zibá néki konfederet sistem buli hoiyóre asé híbaré fosón gorí buli hoiyóre zibá néki Arkan Armir cif Tun Myat Naing hoóde híbaye Iraudi midiyaré intarviu diyé dé héçe hoiyé dé híanor zoriya konfederet sistem loi zodi tará acá gorí táke dé óite gile ziín néki Bormár siyasi asé héçe bútore Arkanor máre honóttor máre cánti nóoibóu, muúntu larái ókkol becá-becí solibóu, ar ziín néki Arkanor máre pablik ókkol asé hítara becá-becí duk faibóu buli hoiyóre Bormár Mahabyuha da Muwada Lelaye Institut, ISP torfóttun dairektor Ko Min Zin hoóde híbaye midiya ókkolóre hoiyé dé héttun zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé zendilla néki Bormár bútore zedún átiyar dóijje dé parti ókkol asé hítara federal sistem loiyóre zibá néki pis proses ór híba loi solibólla kucíc gorédde héçe Bormár hókumotte kobul nogorér federal sistem óile zendilla beggúne milizuliyóre hókumot gorón ar héndilla Bormár bútore zibá néki ouzati koum ókkol asé hítara konfederet sistem yáni nize baze hókumot gorédde héndilla torika ókkol loiyóre Bormáttun alok óiye dé híbaré Arkanor máre yó Arkan Armiye fosón goré buli hoiyóre Bocó Tun Myat Nainge hoiyé dé híanor máre ISP torfóttun Bormár siyasir babote tuáñra hondilla báfo buli hoiyóre midiya ókkolé fusár loiyé dé héçe juab diyé dé zendilla néki ehón Bormár bútore zedún néki átiyar dóijje dé parti ókkol asé hítara dá ehón solédde hókumot ar siyasi parti ókkol ar ziín néki militari ókkol asé hítara miliyóre pis proses uggúa goríbolla entezam gorédde héçe federal sistem loiyóre goríbolla entezam gorér héçe edda militarir torfóttu manedde dahá nozar. Kintu Arkanor máre ziín néki decitte ókkol asé hítara konfederet sistem loiyóre solibólla kucíc gorédde híanottor máre honóttor máre kamiyab óiti surot ókkol dahá nozar. Kamiyab óiti óiti ziín néki Arkanor máre decitte ókkol asé hítara becá-becí duk faibóu, muúntu becá-becí larái óibou. Pis proses zibá asé híba fissá zaibói buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar Bormár militarir torfóttun zibá néki pis proses gorér híbar máre cámil óibolla buliyóre Arkan Armire dawot diyé, kintu Ruáingga ókkolóre honó mikkáttun dawot diyé dé héndilla dahá nozar. Aró ziín néki átiyar dóijje dé parti ókkol asé hítararé Cinar torfóttu udda militarir torfóttun domki ókkol dedde, ziín néki ARSA asé hítarar loi nomiliyó, hítarar loi milódde óite gile tuáñra yó beha rastar máre zaibagói héng hoiyóre warning ókkol diyé diyó asé, kintu Arkan Armi edda militarir dormiyanor máre lagatar larái ókkol solédde híanolla buliyóre ziín néki ehón Butidongot, Ratidongor máre asé dé Ruáingga ókkol, Mog ókkol, Murung ókkol, hár zati zedún asé hítara solti filti becá-becí mockil ói giyé gói, taráttun bazar azar goittí yó mockil ói giyé gói, héndilla rastattún áñçi zadde óite gile militarir torfóttun ziín néki main bum ókkol gañrai aijjé hín fúçiyóre mori zargói dé héndilla endilla daházar híanolla bóliyoré ziín néki Ruáingga ókkol asé hítarattún duandari accíl de híinoré bon goríyará foijjé, hána fina ziín accíl híin loiyóre honódilla tará góror mare luwai tákiyoré solér ar hálot hoóñtte gom óibo híinolla bóliyoré entezar gorí tákir bóli hoiyóre decóttun kessú Ruáingga ókkolé DVR or mare hóbor zanaiyé. Añárar hóbor gín saiyó de híanolla becá bicí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saitó mone hoó de óite gilé añárar channeloré subscribe goró, bell iconoré sibi do. Añárar channeloré tuai no fo de óite gilé YouTube or mare Democratic Voice of Rohingya bóli hoiyóre lekó de óite gilé onorá tuai faiba bóli acá goromor. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.